Rimo Moche dumela o sengona le nanong lena le matla holo la makhulong a matala bothata bo boholo bo ke bo bonang boitshwaro man go tloa mona motho wa tletlebe a itlatlarietse a le ka ntho e leng hole le yena ha o hloleha o itlhokomela wena ka bo wena o bolla ka motho e mong mma o le ntata o ba o hodisitse man o moholo hona jwale mehleng ya kgale ne ba rona le pasa le special o hloleha o itlhokomela wena ka bo wena o bo tlolla ka mmao kapa o le ka ntatao kapa o le ka lefatshe le ha lo kolote lefatshe le me le ke la hlola lo kolota ho le nteng lefatshe lena le tlo o kwinya o ya lebitleng ha lena taba lefatshe ro tletleba ha kae ha lena taba le wena lefatshe ro lla ka mang ha lena taba lefatshe hore o ngola mangolo a makae o lla ka mang lona qetellong ke lona le tla qetela le tla o kwinya re metsotsong a mashome a mabedi le metso e robedi ka morao hora ya borobong ntho e ho wena bophelong mona ho wena hona jwale o tinana le bana beno mono o tinana le mmao o tinana le ntatao o tinana le metswalle ya hao fetilwe fela ntho e tenang ka baka la boitshwaro ba hao fetilwe ntho e tenang ka baka la boitshwaro ba hao ha ona le motho ya o kgethetse metswalle wena ka bo wena o ikgethetse metswalle o ikgethetse metswalle ha ona motho ya o suntseng nyaope ka dinkong wena ka bo wena o kene nyaopeng moo ke batle motho a tlolla ka ngwana motho a re ke ka baka la ngwanenwa ka jeno ke atawa ka jona ya ska bua ntho e shweleng man ha ntho sa batle o etsa o batle o etsa ha ntho e sa tsamaelane le wena ha e tsamaelane le wena ha e sa tsamaelane le wena ha e tsamaelane le wena ho fedile ha e tsamaelane le wena ntho ena o e batle wena wa yema bophelong ba hore nna ntho ena ke e batle mashome a mararo metsotso ka morao hora ya borobong ha ntho sa batle o etsa o batle o etsa o kontumelle hape o sengona ke fete le lapeng la bo moshemane ya ileng a bolawa ka sehloho haufi le mmolo wa Maponya ke bone hona jwale hore batswadi ba hae bile ba kopa ho thuswa hore ba boloke masapo a bona bana ba rona ba bona ntho tse bohloko ho bohloko motho motle ho shwellwa ke ngwana ka tsela e jwalo o tla pelo
gore ngwana wa a hlokahale ha bohloko jwalo. Ha ona motho ya batlang ho bona motho e mong sha bohloko jwalo. Gore wa swabisa ha ke tsebe ho etsahetseng ka rona. Moruti le yena ka mona ka bo Kimberley re utlwile o tlile wa hae a motla ka bete pela ngwana yo a le modile 15 fihlela nehela moya. Moruti Maine mofokeng wa ka e motle ha ke tsebe Mramaine hore na dibuka e reng ka motho gore a le jwalo gore jwalo ka ke le tsena ke le thuso motho ke tla ikgethela hore na ke batla ho phela bophelo bo jwang, ke tla ikgethela hore na ke batla metswalle jwang. Ha ke batla ho tsamaya le Maine ke tla tsamaya le Maine, ha ke sa batla ho tsamaya le Maine ha ke batla ho tsamaya le Maine, ha ke sa batla ho bua le Maine ha ke batla ho bua le Maine. Maine a sa batla ho bua le nna ha batla ho bua le nna. Motho wena hey man hey. Ngwana ha nka qeto o titika mmai a nke qeto fela o shapa mmai a lelekse mmai a wotle mmai a nke qeto ya ora a shape ntata ya mmolae a ba mopate ka mora di sofa na ntwe o etswa ke mo a tswalletsweng teng e etswa ke ha tswalletswe sepetlele etswa ke sepetlele na ntwe o etswa ke clinic. Motho ya kgetha man wa ikgethela man. Ha batla ba free sport o tla ba free sport man. Wena ka wena wa kgetha. Ha ke re tlweleng o blame man. Re bona maemo a jwang ka ro Afrika Borwa motho a le ka koloing a khanna a tauwe ke mmuso re nga khanna tauwe. Ha re ka koloi mmuso ra reke koloi ke ena ithekelang koloi a khanne koloi ya wa tauwe. No ha ona ntho re tla ilukisa tshaba se setso ha re ka nna ra dulelana le taba ya o blame. Ha ona ntho re tla ilukisa ha re keke ra itsheba rona ra itekola, ha re keke ra itsheba rona ra itekola. Utswa msebetsing ha utswa msebetsing ba o leleka o ya blame le teng ke ba itseng utswe ha ona motho a itseng utswe, ha ona motho a itseng utswe msebetsing ke manga a ileng a re utswe a kere yena itseng wena utswe ka bo mjetse hore no nkeke ka utswa. Ha ke neuwe di headphone tsena tseo ke lokelang ho sebetsa ka tsona e be ile hore ke a dutswa ba nteleka kwana lekgotleng la khatso la Afrika Borwa ka baka la boshodu ba utswa di headphone tsena tseo ke sebetsang ka tsona. Ke mang a itseng kutswe di headphone tse? Ha ona motho a itseng kutswe di headphone ke a dutswa nna ke batla ho etsa ntho ke ba ha ke utswa microphone ona o ke sebetsang ka ona ko nke kutswe ke maitse kutswe microphone ke tlameha hore ke blame motho re kutsutse microphone. Hona jwale ke tshwere jwalo ka o nsheba hona jwale ke remote
ke remote ya television wa bona ha ke khone lo itlisa pelao e tlangwe remote ena ba e tlamme ba e tlamme ke e tlangwe remote ke e tlangwe wa bona ke khone o itlisa go wena wa bona e tlangwe remote ha ke tla ha ka man ke tla le skere ke tlo seha mona go ya ka mo remote e tlangwe ka teng ke batla o utswa ke ise ke tla blame skere le shodu ile nna ke tla tshwana le phokojwe ha e tshwarwa ke sela geitere illa ka sela geitere e batla mo bane o tla tlameha ho lla ka mothimo dikerekeng ho alwanwa o fumana ho lwanwa dikerekeng moruti a lwantshwa ho roha kwa moruti ho sna ya mo hlomphang ya khore o fumane ntho di kopane fela ha o le jwalo kerekeng ya lona le dula le lwana o tla blame mang mo le reng ke ha modimo empa le ya lwana mo le reng ke ntlo ya modimo empa le be le lwana mono le lwana ntwa yena ya khumamela le lwana mo reng ke ha modimo le be le lwana le sa utlwane hona le a senga bila sa itsamai le kerekeno ha sana taba le yona ha e batle lo e batla go bane le ya lwana le re ke ha modimo empa le ya lwana le re ke ha modimo empa le ya lwana ke a le bona monna ke a bona pitso o kene kwano ke o bona le wena ngwana le apostola o teng kwano le wena real Mario le wena Philip ke na le wena manto ko shebile le wena monahenga ke o bona hle ngwane so ko ngwana more le wena ke o bona le wena Sontimolete dumela le wena ngwana mogwera ke na le wena lenanong lena la magulong a matala ke dutse le wena ke tloa mabenkeleng hona jwa khore ntate maine ke a o lata hona jwa ke o lata hona jwa le maine kore o ko bule bebele rena o ko phetle bebele a ko phetle bebele monna maina a ko phetle bebele ngwana chief man a ko phetle bebele rena e reng ka ntwena hore rona dintho di re tlalla ka nyewe ntho re tlalla ka nyewe ntho re lla ka re la atman Etlo e fapaneng empa seo re tshwanang ka sona ke hore kaofela re batla lepato le nang le seriti tshepa Clientele Life ho fa funeral cover e kgonehang e lefang nakong ya dihora tse 24 SMS tsa lesedi ho 34774 ke lesedi nomorong ya 34774 mme re tla o letsetsa Clientele Life ke mofani wa semolao wa insurance ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng mme ho na le melawana le dipehelo Lesedi FM hammoho le Kufa Festival ba o tlisetsa Lesedi FM Kufa Gospel Sunday ka la 5 October ka mane ka Old Grace Bloemfontein pere yetshweng dibini tsa rona tse kgolo tsa mmino wa gospel go Teboho Moloi Lebo Sekgobela Matima Dumi Mkosat Omega Gunong Mtsweni Musikhatebe Manana Obrigado Lisbu Noah le ba bang ba bangata reka tikete tsa hao ka potlako CompuTicket Shoprite Checkers Ticket Pro Spar Astron BP le OK ditikete di kala ka 295 ranta fela Golden Circle eating ka 395 ranta fela letsetsa 051 444 2301 bakeng sa di VIP ticket Kufa Festival Rea Kufa Sela Oh, rea kufasela. Ke o ya kufasela. Motho ngwana ona jwalo o 18 years. O etsa 17 years. O etsa grade 9, o etsa grade 10. O na le ngwana. O sa ntse ngwana. O grade 10 o sana le ngwana, o grade 10. O na le ngwana. Ebile ha mo ba babedi kapa ba bararo. O grade 11 o sa ntse ngwana morao.
ke sekolo se itseng a kene ka kamereng ke sekolo se itseng a tsole a hlobole trunk ke sekolo se itseng a lokolle zipi ke sekolo se itseng a ntshe borikgwe ke sekolo na se itseng a rule le dieta tsa hae ke sekolo se itseng a hlobole o sa qadile hona jwalo qadile o sa ntse bana jwalo ka bua sa ntse bana o sa qadile ka sekoloto ha so sebetse lo sebetsa o sa qadile ka sekoloto bophelo ba hae kaofela ha so entse ngwana o etsa grade 10 hona jwale buti o etsa grade 11 hona jwale o qadile ka o to lesele o so qadile ka sekoloto se phelang se jang ngwaneno ha je le bikiri fela la tlhapi buti ha bona na ngwana o ja bikiri la tlhapi wa bapala wena ngwana o tla o kenya mona o sa mentse ngwana o etsa grade 10 sa mentse o kena lapeng lena ba fihla ngwana wa moshemane o kena mona wa kore bana ba rona ngwana ikgethele bophelo bo ileng ba hae a ikgethele bophelo bo ileng ba hae robala robi a ikgethele bophelo bo ileng ba hae ho tloha mo tlo blame hape kamera le motse hlano tse supileng mahlanga tswang sekolo mo a qetanga a ilo sebetsa fumana hore mathata ke yana moshebile a tlolla hape ka batho halle ka la kanitsana ntse itheta tsona halle ka bethe halle ka pozi e wana le ho yona ba kwallane ka pozi neo halle ka yona kana kweo ne man ha ke re shebe rona bothata bo kae bothata bo kae ngwana ha o rwaka le ngwana wa o rwaka ka tlung bothata ke ba ma ha ikgethela yena ngwana wa ikgethela ho tella a ikgethela ho hlapaola ha batla ho hola ka tsela e sa hlompheng ke kgetho ya hae mana ska lla ka batho o ya utswetsa mo fridge ya o ya utswa ha o le siyo o ya utswa o ntsha ditshepe fridging o e roba ka morao ka mona o tsha difestere o utswa ntlwana ya hao khoruto o sa tsebe o utswa mabona ke kgetho ya o iketetse ngwaneng ha sa batho etsa ntho wa tswana ha ke batle ho etsa ntho ha ke batle nke ka etsa ntho tshwantse batho le bana ba rona ba ipolela hore ntho ena nke ka etsa ha ke batle ha o le motho a moholo o etsa mehlolo baneng o nwele o lo etsa dintho tse swabisang o etsa ke kgetho ya hao ha lo iketsa clever mona pela batho lo iketsa clever bathong ke kgetho ya hao ha o nka leeto o tsamao ya hae e le nako ya Christmas o tloa mona Gauteng o tauwe o kena ka taxi ke kgetho ya hao man wa ikgethela o tsamaya mona ke tauwe ke tshwere bana ba ka ke ba tshwere tsena ka di paper bag tsa di plastic ke tsamaya le bona ke tauwe bana ba bona botawa ba ka le mosadi o tlapa monna hao o botlolla ka eng o ya motlapa ke o wa motlapa wa moshapa monneno monna o phela ka thupa man o phidisa ngwane wa motho ka thupa man wa moshapa wa motlapa o ntsha seta o mkokoto mjwetsa o rakwa le molomo o re thola ntho towe o no leng wena ke boitshwaro ba hao ha o le monna o bua jwalo le mosadi hao e wena o ngwana ntša
eng ko fumane o sena letho eng ntho tseno kaofela wa mo shapa ka wa mo raha ka o mo etsetsa mehlolo o etsa ntho tseo ke kgetho ya boitshwaro ba hao ke boitshwaro ba hao bo o ntso re nna ke batlo o tlwaelwa ke mosadi tjena ke kgetho ya hao man ska tlalla ka batho mona trata tsa rona o senyehile hona jwale mang o etsa ntho e ratang kana kwa e ratang ma ke rona re batla o etsa ntho e re ratang kana kwa re ratang re batla o etsa ntho e re ratang kana kwa re ratang hao nana mebileng ya rona ho shwe batho ba 77 ka beki ka dikotsi tse mpe akalo tsa mebileng batho ba shwa fela mehlaena ho ya bua mona ke marata ho ya bua mona ho tshwarwa di conference tsa dikotsi tsa mebileng ho tshwarwa batho ntse ba shwa bona kotsi ya ne etsa etseng re Natala jwang bona kotsi etsa etseng mane Limpopo mo hloka etseng le batshwaruwa hlompha ha o ka thona jwale re tsamaye ka 40 kilometers per hour o tla di utlwa dillo o tla lluwa hohle mona hore ke eng o tsamauwa 40 kilometers ha o thwe 80 kilometers re alla ha o thwe 100 kilometers re alla ha o thwe 120 re alla ha o thwe man re alla la o ka thwe 400 kilometers per hour ntshani o ke man la ba ka re tsamaye ka 400 kilometers per hour ntse re tlolla hobane re tlameha ho tsamaya ka speed se skalo hobane re tlameha ho etsa tjena hobane re tla la ka re tsamaya ka 1000 and million and 1000 million and million tsaba million tsaba kana tsaba super tsaba million speed per hour ntse re tlolla o ya tsamaya o itatela motho kwana o kopana le motho spotong o ratana le yena a o etsetse mehlolo a o trape motho a o game a o etse o motho o tse spotong mo le kopaneng teng spotong o mo fumane mono o shibine mono o tlolla o tloa mona o tlo etsa marata sotheile mona ka ntho ntse o itseba hore ntho ena ke itatetse yona ena ketane ena ke nna tlileng le yona hae mona tiniptang ena ke tlile le yona mona ke nna a tlileng le ketaneng ha o to khotsa walla eno mosadi eno ha tjha ke tsebe re kopane spotong mane ha o to khotsa a o betsa ka tlapa o kwala moloma o betsa le rama e ba le kwenya ntlo mo walla maine ke tla ho wena a ko bule bebele mfokeng ke nka mabenkele a ke khutla fela mabenkeleng mona ke tla ho wena hle ngwana chief loka ke atla etlo e fapaneng empa seo re tshwanang ka sona ke hore kaofela re batla lepato le nang le seriti tshepa Clientele Life ho fa funeral cover e kgonehang e lefang nakong ya dihora tse 24 SMS tsa lesedi ho 34774 ke lesedi nomorong ya 34774 mme re tla o letsetsa. Clientele Life ke mofani wa semolao wa insurance ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng mme ho na le melawana le dipehelo. o tella mmao o tella ntatao o ya sebetsa ka jeno batswadi bona ba baneng ba sotla ba utsitse sekolong ka jeno ha ona taba le bona o phela ha monate o phela luxury wena o ja monate o phela luxury wena batswadi ba o ba sile man mo ba sileng teng na kong ha bana le dijo hona jwale ha bana eng kapa eng hona jwale wena o phela monate wa lalaza ho tloa mono o tlolla ka eng o bolla ka batswadi ba ba ile sekolo ba utsitse sekolong bana ba hloka dikepsele ba sena next wa etawa tšheletena wa yinwa batswadi ba utsitse sekolong ha o sebetsa ntho ya pelo e nahanang ke le botlolo la jwala ntho ya pelo e nahanang ko tawa batswadi ba o ke ban mane ntata molao ke yane man bekeng e fitileng ena o no hloleha lo pata rakgadi ya o no hloleha lo pata ma ho tlwa mono bontse o tlolla ka ntho e tsebang hantle straight 99
wa e tseba 99. Motho nako e fitlhela re bona gore na rona ka borona re etsa eng, e fitlhile nako re bone rona ka borona re etsa eng go thiba ntho e ka rona ka borona ne go sane bana tshwantse ba sekolong go na le batho tshaba go ya sekolong bana go na le clever e mo sukudisang sekolong clever ha mamele mmae ha mamele ha sa mamele mmae ha sa mamele ntatai o tla mamela teacher ka eng o tla mamela teacher ka eng e le moshimane wa clever a tseba haholo o tla mamela le mmisi ka eng bothata ba rona bo re na le mbona bothata ha re batle ho dumela man hore ntho e etswa ke motho e tswa mothong ha re batle ho dumela man ha re batle ho dumela hona jwale ha o nka ke nka ntho di studio tsena ke nka ntho tse ke tsama ka tsona ke ha ke a tlameha ke a tseba hore ha ke a tlameha hore ke nke microphone ona ke tswe ke tsama ka ona I know very well I must not do that. Makni I didn't do ni. Ke a tseba ha ke a tlameha. Mosebetsing ba o jwetsa le go ska bapala ka koloi ya mosebetsi ba o bolella mosebetsi o ska bapala ka koloi ya mosebetsi fumana motho a moholo a enka koloi a sa tlameha go enka ya mosebetsi a enke sa tlameha hona jwalo ya bona mona bo di mona bo maranram mona ho mathading hona tje no man no man motho a itshwere ka maitshwereng ka teng ha itshwere ka maitshwereng ka teng a ska blame eng ka pa eng man a blame boitshwaro ba hae a leka boitshwaro ba hae ha o etswa tjena mango ya bua o etsa tjena ha o thwa tilwa mango ya bua mang ha o thwe bona batho mebileng ba shwalwa bona dithunya tse leng teng ka Afrika borwa mona hore batho ba thunyana jwa bona ka mo banna ba ka jeno basadi ba Afrika borwa mona ba tshaba banna mona ba tshaba ba re tshaba bana ba hloleha ho bapala ha monate bana ba hloleha ho etsa mbango le o yena o ya tshela mediano wa o tshela a sina ditokelo tsa o tshela moedi a tseba hantle ntho a etsang a se yona a tseba ntho hore tshwantse ke lo feta mane ke fete mona a tshele a khona no man ai man ai khona ai na go ntho tso ka di dra fela o di lahlela kwana man no man re etsa ntho re batho ba baholo man re etsa motho wa bona ntho e etsang a se yona man wa e bona ntho e etsang re ena se yona man overtake a barrier lining muso temmo mango temmo ho tla mo go o khanna taxi o tauwe o khanna taxi o tsubile dithethefatsi ntho e tsebang hore wa tlameha go yetsa wa yetsa Mrutumaine dumela ntate Motau dumela ntate wa ka khotso Mfokeng ntate Motau ha ke tsebe ke reng ntate wa ka gore ha ke tsebe ke reng gore ha ke tsebe gore na ke tlalla ka maina ha o etsa tse motho ya tsamaolong ka bibele he tjena hela he motho sa nkile bibele he motho ke ano sa kadile kereke ba babedi fela kerekeng eno motho ke ane ha tsebe le o sesa ke ano mathile o ile le batho nokeng no ka e kana maina e telele le ho feta le go mpheta metsi a teng a re mburumburumboroboro motho a ro kenya motho ka mo metsi ibile e tseme nonyana fela e fite tlhoke re tswi ha tswa metsi a ile le ena a Jesu a modim hakman ntate Motau hai Mfokeng ke tswile hai ha ku tla ka
eme ka maoto ba taba ena ke tlhoba boroko Hai khona mai. momamedi Hai. nnete ke hore Hai. ha re ka ra dumela hore re tshwanetse re lokise rona pele Ya man maine man. jwale re lokisitse rona pele ntate Motaung re ke re emise hanyane fela hore re ka tletleba kapa ra blame batho ba bang Re ke re itukise pele. a re ke re itukise pele ntate Motaung ntho e mpe wa e tseba e mpe Au maine. ntho e ntle wa e tseba e ntle Amen. Amen. potso ke hore o iphapanyetsa eng Why? hobaneng o etsa se fosahetseng o re se nepahetse Ye hobaneng? ntate Motaung e qala ho rona ha rona re ka ra itukisa pele re lokile pele eba re ba bo emong bo ntate Motaung re ka ra kgona le ho thusa ba bang empa kgetho yeo rona momamedi e mong le e mong wa rona le nna le ntate Motaung re na le kgetho Yes. ye mong le mong o na le kgetho empa e tshwanetse be kgetho e nepahetseng ntate Motaung ke a tseba santsane ke le mona Hai. ho na le mme yeo ke kopang re ke re mo botse potso ke ena mosadi mme ha o no phela hantle phela ka hara manobonobo jwale ka jeno le ho etsahetse jwang hai ka ha o sa le yo mola mo re tseba momamedi o tla nkutla hore na re ya ho kae o ska ba nahana mohlomong ke mona ke lentswe la modimo mmena re tlo mmotsa o no dutse hantle sena ntho o e hlokang empa jala re kopana le wena o sole hole mmena ntate Motaung bitso la hae ke Eva kgetho momamedi ke kopa re ke re tsamaye le wena kgetho ke ena ntate Motaung mmena o na dutse hantle tshimong ya Edene Ha monate. a dutse a tshitse a relaxitse ntshwarele ke adimile mantswe a mzanze a dutse a ntate Motaung ke re a ja monakaladi wa kebolelwa Yey. wa bona kgetho ya hae na e entseng kgetho tse ding di bohloko moruti maine ema hantle mona kgetho tse ding di bohloko ka hore di etelletse di amele malapa a rona Amen. di amele bana ba rona Amen. re sulafallwe ke kgetho e le nngwe e o e entseng ka nako eo ntate Motaung ya leqhepeng la borobedi re qala hona moo momamedi bophelo bo ka ba hantle Afrika Borwa e ka ba hantle Lesotho le ka ba hantle ke re lefatshe lohle le ka ba hantle ha nna le wena re ka ranka boikarabello ba diketso tsa rona o ska wa re ke entse hona ha o mpona ke le tjena ke hobane pelo ya ka ne le bohloko ne ke re ke itebatsa mathata faneng jwale o so kene ka hara dintho ntate Motaung a ke re shebe mmenwa Momamedi re ya bukeng ya Genesi. Re qale kgaolong ya bobedi Mofokeng eke? Re ye temaneng ya 16 e re ke shebe hantle Jehova modimo a laela motho a re ha ile difate tsohle tsa tshimo o tla di ja empa ha ile sefate sa o tseba botle le bobe o seke wa seja hobane mohla o se jang o tla shwa Yes. Yes. Mohlang o se jang o tla shwa. Ha re maine lella motho momamedi re tsamaya le wena temana ya 18 e ba sere ya ba Jehova modimo re ya ba Jehova
modimo o re ha ho molemo go ba motho a dule a nnotshi ke tla mo etsetsa molekane ya tshwanang le yena. Ntate Motau modimo o re ha o hantle re Adama a dula le moo e re ke mo etsetse molekane ya tshwanang e re ke mo etsetse motho ya tla re ha hlamo actually ena re ai modimo mona o no sabopo no design motho ya tshwanang le yena motho ya tshwanang le yena Ntate Motau ha rena ho ya temaneng tse ding momamedi wa tseba modimo a robatsa Adama bebile a robala boroko bo boholo modimo ansa le hopo ha qeta o lentsha jwale a dula fatshe a fashion hantle modimo jwale a khatha a lokisa modimo a roka a bopa etsa motho ya bitswang Eva a qetile mo isa o Adama a mo isa o Adama re temaneng ya 23 temana Adama a re jwale enwa ke lesapo la masapo a ka ke nama ya ka o tla bitswa mosadi hobane o ntshitswe ho monna. ha mmona Adama a re hai lena ke lesapo la masapo a ka Amen. ese mhlomona la utlwa mbongeni ngema ha ri thambo lam le Kentucky Awuthini manje wena man uthema sonto kanjani manje wenza awusuka man uthini Ntate Motau ha mmona ke dumela Bibele ha ya re o tsetsa maikutlo e re boleletse pulelo empa ha mmona re ha ikona yeah modimo mona o ntshitse ntwe ke batla engine a re jwale mona umphile engine ya bophelo a re mona jwale ha wa betsa ka V8 ebile ke double diff hey wena modimo mona jwale he o nketse ditse letsatsi se letsatsi modimo selemo modimo se selemo bophelo kaofela yeah yena ke lesapo la masapo a ka Ntate Motau mo hopola re ntse re le kgetho se re le boikarabello le tabeng ya hore nna le momamedi re tshwanetse re etse bophelo ba rona bo be hantle ka hore re nke boikarabello ba diketso tsa rona hallelujah sentsona re se re le kgaolong ya boraro re ke bale moruti maine Noha e ne feta ka bohlale diphoofolo tsohle tsa naha tseo Jehova modimo a di entseng mme ya re ho mosadi a e fela modimo o itse le seke la ja difate tsohle tsa tshimona Ntate Motau ya be kena Noa momamedi wa itseba palena wa itseba temana ena hallelujah ke na le bothata temaneng ya pele bothata bao ke na le bona ke bona lentswe la re le tsebang tshimong ya Edeni ka ntle ho lentswe la Eva ke lentswe la Adama jwale Ntate Motau haeba hona le lentswe le re le tsebang e le lentswe la motho potso ke ena Eva ha Noa e bua o e utlwa jwang o e utlwile jwang ha re buile a e utlwa a etsa jwang maine Ntate Motau Noa e bua le yena ha ona makutlwa moruti maine ke kopa watermene ka mona ha hweletse Noa ha e bua le yena o ya thola Noa ha e bua le yena taba ya pele ke ena diphiri di ka ba kotsi tsa lematsa bophelo ba hao ha ke utlwe mo reng Adama tlo utlwa mohlolo Adama hona le Noa ya Pili dikotsi malapa le metsi ke diphiri malapa senyeile ke diphiri maphelo a rona le metsi ke diphiri maphelo a rona a swasabana ke diphiri mesebetsi ya fela ke diphiri setswalle se ya fela ke diphiri Ntate Motau yefa temaneng ya pele ho na le ntho a mmakatsa mosadi enwa o tseba lentswe la monna hae empa o sa mamelana le dinoa mosadi yo ya dutse manobonobo nga jang difate kaofela sa tseba mamela Noa mosadi ena yeo Adama itseng ke lesapo la masapo a ka
sa tseba o mamela Noah Ntate Motaung ke tsebe nano le na ka re leng ka mothinya o hey man hey maine lentswe le ke le tsebang ke lentswe la Adama ha hallelujah hallelujah o tholetse Noah e bua le wena Noah ye ha itse yo text o ntso thotse Noah yena ha itse romela di emoji ntso thotse o na le lentswe le leo le tsebang ka ntle ho lentswe la Adama Ntate Motaung ha re nke taba ena o ba ka taba ya lenyalo ka jeno ha re a kena mo re keneng re bua ka bophelo ka kakaretso go na le lentswe le yes hey yes sir hallelujah okay yes sir ha hona mo bophelo ba hao bo yang teng boema ka ele mo hobane o dumelletse hore o etena go etelele o utlwa hore na bo mang ho etsahala o na le toro ya hao le wena yo tshwanetseng we sane mara Ntate Motaung hopola momamedi hopola re nka boikarabelo jana no a kiena e se mmutsitse modimo o itse ho wena man efa o itse le se ke la ja difate tsohle tsa tshimona Ntate Motaung puisano ya qala Adama o ntsa a kwaletswe ka ntle ha jwetswe o thotse tu gele ha bui wa tsiba hantle ema mo maine re mabenkele ena ke pale e tswang bodibong ba pelo ya boikapelo ba Afrika Borwa mo mantswe a utlwahalang teng mo matsoho a iketsetsang mo dipale di phelang teng ho tloha dikalaneng tsa ditoropong ho ya meketeng ya mahaeng ho tloha maboteng a digallery ho ya di-screening tsa botjhaba boikapelo ba rona bo bopa lefatshe ke bona baqapi ba dipale bana beng ba ditoro ebile ke baetsi e ba le rona re hlompha le ho keteka bokgabane ba boikapelo ba Afrika Borwa the National Arts and Culture Awards 2025 ho SABC 1 ka la 23 August ho tloha ka 7:30 bosiu wa tsiba ha o etsa ntho eo lo wena o ibonang hantle hore ntho ena a tse yona o tseba hantle bona mosadi enwa bona hloho ya Noah e jwang bona mahlo a Noah a jwang bona molomo wa yona o jwang bona leleme la yona bona leleme la yona kore empa kore o bua le lentswe le wa sa
empa wa le utlwa a sa le tsebe o a le utlwa lentswe le mo botsang o a tseba le mo botsang maine wa ai mahlo o jwa bona mosadi enwa ha tshabe hloho ya Noa di mosadi ha tshabe hloho ya ha tshabe mahlo a yona ha tshabe leleme la ona le otileng empa ka pele ka mona leleme lena le na le sephadi ha tswela pele mai tswela pele kakata go blame tsa bophelo ba rona re tseba man le ke la utlwa Noa ha ile go shwa le ke la shwa hai ke ma re blame Noa mo mamelu tlare murutiri ke ya tamele ka lihlo la moya ya tamele ka lihlo la botwantle hantle ha re ska be se re moya fatsa ka por spiritualize into no au se no tsebatho etsa yeah ne ke tlo e hana motho ana ka right spiritualize ne ke tlo no it's not ka closer moyeng no ke o hlalefisa anka ditholwana tsa sona dija ha qeta gele bibele aneya monna wa hae ha yena o qala pele o ya ja ha qeta o tla ho Adama ndatamotamo ne ha Adama ro yena Adama ntwena tilikile ntwena ya tsamaya ba amusheba muisaudima muisafatsi ai pilo ya hloleha moruti maine ya are ai tlisapano ngwana ka o sojile wena o mempusang o government ya ka tlisapano ke amone aja re tla ibua tsatsi le leng bona ada empa maina o khore ntwena o ibuang ka jeno Adama wa tseba re sfate seo le yena ha se a tlamela o tseba hantle ha re mosadi enwa yey mosadi o etsang o nka Adama hape Adama wa tseba o hantle wa tseba ho jwetsuwe yena mane temane ya 16 di Adama stout o anka waja motho hlotse ai o tsebela kae matha maine matha modimo ka temana nya 11 ore ke ma o tsebisitse go bana o fela na ha wa ka wa ja sefate utlwang Adama utlwa Adama adi man Adama uri mosadi yo neileng yena hore a dule le nna ke yena mphileng tsa sefate kadija a blame modimo a khutsetsa modimo data motang ha tshwanetsang ke boikarabelo modimo mo neile molao a khutsetsa ho modimo mo neile bohlale a khutsetsa ho modimo e busetsa modimo a blame modimo
hlooho ya ntlo gore ha e etsuwe jwalo nna ke le teng yaba o ya ho modimo o rapella efa gore ntate o fositse a jadeng ha ke tilo batla o blame modimo sheba temana e etellang ntate Motau mono temana ya 13 temana ya 13 moruti Maine. Jehova modimo a bolella mosadi a re na keng eo o yentseng utlwa mosadi o reng Noa intetsitse mme ke jele ntate Motau efa le ha a fositse dipoko kgetlo lena nka boikarabello ba ketso tsa o nka boikarabelo o kgoro o re ho modimo Noa ke mo ratela ntho eo a nka boikarabelo jwale ntate Motau a re Noa intetsitse hare no intetsitse pa ha pepese bofokoli ba keta pele ya Adam ha bolele modimo re Adam o na le si yo o kwaela Adama mme yenwa ntate Motau ke re efa o nka boikarabelo gore Noa intetsitse ebile ha jetse modimo re file Adama ke go ba shebe temana ena na mme yena ha nka boikarabello ho etsahala eng se dika dikwensa ha re Noa intetsitse empa ha disclose ntate Motau re ebile ke file Adam ha bui o Noa intetsitse ke shile modimo shapana ntate ke nna jile wa tseba ntate Motau re ka thusana ha re ka nka boikarabello momamedi ke kopa o ntshwarele nako ha e eme mona ke tshwanetse ke bue gore ha o ka nka boikarabello bophelo ba hao bo ala fetoga go na le monna e mong ya tlotsitsweng makgetlo a mararo bebeleng hallelujah ya ileng a phahamisetswa troneng ya borena a busa Israele a busa le Juda amen ntate Motau monna ena bitso la hae ke Dafita ke tsebe na hona le mo re tshwanetseng reporte teng ke tsebe o phama ntate Motau re tlameile o pota moruti Maine metsotsong e 20 ka mora hora ya 10 re tlameile o pota momamedi ke a kgola o dutse le rona o tsama le rona o ka kgola o ntso o setse moruti Maine morao hantle ha ntse a tla a theoa le yona ona le mo a tla fihla teng jale diqhomane di phatlowe jale tla ha phatlola diqhomane o tla utlwa taba ena re ya metsotsong e 20 ka mora hora ya 10 re tla mabenkeleng mofokeng e motle wena ngwana chief tla re ha re khutla fela mabenkeleng jwale re kakate go fihlela mane metsotsong e 30 ka morao hora ya 10 hai he re try to blame mangu blame Maine o ta blame Thuso blame Maine hey Super savings. Fumana 2 litre Spar extra shelf life milk, full cream kapa low fat ka 31.99. Have le 100 megs ya data ya mahala ya Spar mobile. Kapa Cadbury Crunchy lunch bar PS kapa di 5-star chocolate bar. Le highly difetsa pedi ka 22 rand. Le 50 megs ya data ya mahala ya Spar mobile. Hape o ka ikgapela seabo ho 6 million rand kontane hang. Ditheko tsena di fumana ho fihlela ka la 24 August ha thepa isa le teng. Hona le dipehelo. Re na le dipuo le meetlo e fapaneng empa seo re tshwanang ka sona ke hore kaofela re batla lepato le nang le seriti. Tshepa Clientele Life ho fa funeral cover e kgonehang e lefang nakong ya dihora tse 24. SMS tsa lesedi ho 34774 ke lesedi nomorong ya 34774 mme re tla o letsetsa. Clientele Life ke mofani wa semolao wa insurance ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete. Ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng mme ho na le melawana le dipehelo. ntate Maine ke ne ke ro palame koloi ena tsama ntate Motau ha re palama re tshwanetse re nke boikarabello ba diketso tsa rona yes momamedi ke kopa o utlwisisana no lena rene ho na le dintho tse ngata tse etsahalang bophelong ba rona empa re tshwanetse re nke boikarabello ba diketso tsa rona re ska ba ra di maneha kapa ho di para bakeng hodima batswadi ba rona hodima mang hodima maemo tshwanetse re nke boikarabello ha ona le mo ke ile ka hata hampe ke re ya ke entse flop yes tloa mona ha ke phele ka flop ke tshwanetse ke re ke jele phoso mona empa mona ha ke na tja phoso hape ntate Motau morene ke bua nka
hore ka nnete ka nako tsohle pelo ya hae e ne ithatetse thatong ya modimo empa a hata hampe tsatsi le leng a tsamaya hodima lebota kapa lerako la ntlo ya hae momamedi wa itseba phale eo ha eta ho fapoha dula fatshe o nka toshe ya bophelo Yeah. o bonesa hohle mo na le lefifi mo a fitileng teng Maine. a bonesa Oh, yes, sir. fumana hore o entse pause Hi, man. wa sheba ka toshe ya hae a bon ntate Motau a lekola bophelo ba hae Hi, Maine. toshe ya hae lebile mneng ya mabitla ho na le lebitla le emisitsweng ho na le sefika o ngotse horiya mohete Maine. o re modimo ke etse pause Yes. sheba le mating moo monna ya bitswang horiya mana robetse teng bosiu Kakata, man. a itseng keke ka kena ka tlong e le sehla sa ntwa Tsama, Maine. sheba moo ka toshe tate Motau ho na le dirumu kapa diphapusi tse nang le lefifi Hata. re soka ba re nka toshe re ya o tswana momamedi re ya o phephetsa re ya o kgolotsa ka jeno Hata. le phapusi tse lefifi nka toshe ka jeno Hata. kono bonesa ma o entseng phoso re ke hatile hampe tate Motau monna ena o na batla le ho haela modimo tempele bona phoso na ya mohanela Hi, man. modimo a re matsoho ha wa tletse madi Hey. ya feta o dula fatshe o nka lesiba la hae o a ngola ntate Motau Maine. ko bolella nnete jalo ka mohlanka wa modimo Mofokeng. ha o tla bona boholo re le maemong a itseng Mofokeng. re hana o nka boikarabello ba diketso sa rona momamedi Re a hanga. ha wa tshellwa gate ha wa jeswa O stoutu, man. ntho e le nngwe fela o hana o nka boikarabello O hana nka boikarabelo ba ntho e o e etsang. that's captain O na scafting seo se jeleng. o tseba hantle JVet. o tseba hantle pelong ya hao JVet and Joe Hart. tshwanetse o nke boikarabello Ya sai. o bua hore mona ke entse phoso tate Motau ke ena dafita ke kopa re moshebe o sa potile o tswa mabitleng o tswa ntlong ya Uriya Mohete o qeta o bone satrone ya hae tate Motau o bone se matsoho a hae a kgenathetse madi a ba sa re ho nna moruti Maine Bua, Maine. bolella tate Motau a mathebe leqhepeng la 486 486. Ore ntate Motau a ya 486 Hey. sa le pesalemeng ya 50 Ke le motso le mo 486. o ingotse fela se re thapelo ya boikokobetso Yes. le ya ho ikopela mohau Yes. pesaleme ya 51 e re ho modimo Nkauhele ka lereko la hao ka mehauhelo e meholo ya hao o hlakole ditlolo tsa ka. Ntlhatswe bo ntlatswisise bokgopo ba ka o mphekole sebe sa ka. tate Motau Hobane ke tseba ditlolo tsa ka sebe sa ka se pela ka ka mehla. sitetse wena Ke sitetse wena o notsi ke entse o leng hobe mahlong a hao. tate Motau Ke mo ho loka ha hao ho tla bonahala ha o bua le tlhweko ya hao ha o ahlola. tate Motau nda fita wa ngola ore modimo ha ke batle hore ke blame bathisheba Ya. a ke batla o blame dithopola tse ke ileng ka di bona ke tsamaya lerakong O tsamaya lerakong o sheban le dithopola ha batho ba bomme ba itukisa ba itola hantle o tsama ha bona thopola tsena ya mokwala hipitafita mo reng batlo tate Motau hore empa bona tsanna modimo hlwekisana ntlhatswe
hlwekisang. Yes. Ntate, ke kopa o tlohelle eng kapa eng, mang kapa mang isang. Modimo lokisang. Ha o bona bophelo ba ka bo le tjena, Modimo a ka lokisang hore ntlhatswe. Modimo ntlhatswe, nsokudisisa. Ha, Maine. Ntate Motaung, ha blame mang kapa mang. Wa tseba re ka thusahala hoseng. O re mphe. Ka etsa ka moo Dafita a entseng ka teng. Monna ena wa Modimo re Modimo hlatswang. Yeah. Ore Modimo, ke sitetse wena. Ke etse ho leng hobe mahlong a hao, ke temana ya bone. O re mphekole. Modimo ke a kula, mphekole. O re mphekole ke a kula. Modimo wa ka, letswalo la ka le fedile, mphekole. Ntate Motaung, Dafita hoseng hona, ke role model ya ka. Hlapela Modimo hore Modimo ke baisitse. No. Ntate ke entse phoso. Ntate Motaung nna le momamedi lenaneo la makgulong le re ka ya ho Modimo ra re ntate re entse phoso. Ne ke tlile sekolong. Batswadi ba kopantse tjhelete. Le lekgotla le fanang ka tjhelete le sokodisa. Ntate ke wetse di-drugs ke etse phoso. Modimo itse ke tshwanetse hore ke dule setulong phaposing ya ba ke kakalletse bethe. Modimo ke entse phoso. Ntate ngwana ke kgutlang ka ena. Ntate ke a tseba hore ne ke tshwanetse ke kgutlele lengolo e seng lengwana. Ke entse phoso. Ntate Motaung, ha re ka ra nka boikarabello, Dafita o nka boikarabello hore Modimo hlatswa nna ha ketile hore foke hodima ka ka isopha ke tle ke phekole hore ho ntlhatswe ke tle ke fitise lehlwa ka bosweu. Ntate Motaung, ho nka momamedi ya reng ke nna phoso. Yeah. Ntate Motaung ke shebile nako. E re ke re bue le momamedi ya seng a re nna ke ile ka bona molemo ke mpe ke nwe jwana. Hobane mathata a mangata nka boikarabello. Yeah. Ka boikarabello pele o shenahana le teng o na tla bua mantswe yana. When the going gets tough, The tough gets going. the tough gets going. Ha ona hore o tla O ela maemong a o nka boikarabello. Hey! Ke a tseba tjhelete ha eyo, empa ha e re nehe sebaka sa o etsa ho hobe, nka boikarabello. Ye makama uto e etsa ho tshwanetseng o etse ho nepahetseng. Ntate ka lebitso la Morena Jesu, ha Modimo wa ka o ka re hlahisa hore ka jeno lena re tle maipolelong. Hallelujah. Modimo wa ka re entse ho leng hobe. mahlong a hao. Amen. Ro sitetse Modimo wa rona. Amen. A ko re hlatse re hlakodisise re fe pelo ya hao. Re rapela hona jwale ka lebitso la Morena Jesu Kriste re a lebohang ntate. Amen. Yo. Maine, Ntate Motaung, ke a leboha ngwana mme. a re fe Modimo sebaka ntate Motaung. A etse mosebetsi. Ke a leboha ngwana mme. Ntate Motaung. O file momamedi wa ka ba le Psalm 51. A utlwe Dafita ha re ntlhatswe o be o ntlhatswisise bokgopo ba ka. O mphekole sebe sa ka hobane ke tseba ditlolo tsa ka. E seng tsa e mong tsa ka. O re ke tseba ditlolo tsa ka. Ntate Motaung, Sebe sa ka se phela ka ka mehla. sa hae seng sa e mong. Ha blame motho. O blame ena. Ke tseba hore ke kene kolong ena ke tauwe ka bolaya batho. Modimo, ke bua nnete ke flop ya ka ena. Ke kene kolong mona ke tauwe ka bolaya batho. Modimo ha ke batla ho blame hore motho a itseng ho etsahetseng ke nna. Maine o qetile. Amen. Ntate Motaung. Hai, tjhesa manfukeng wa ka. Momamedi, ke fella hona mona. Nna lona ka nna ithekela lona la makgulong a matala. Tshebeletso ya hoseng ke ena re o fa yona. Amen. Amen. Re a leboha. Modimo a o etse hantle.
Tabati se Jabaledi, thank you so much. Liza Mpete Luena Keleboa haholo ngwaneso. Thank you Maradona Keleboa hle ngwanamne Maradona Pulo Keleboa hle bana beso. Amen and amen and amen. Keletso moyinga re leboa. Yeah. Amen. Tabati war thank you happy. Inoksha ku kinnetin date mutau. Re leboa. Re leboa. Thank you. Thank you. Re leboa. Aus Eve. Tankiso. Cholokwan. Amen. Keleboa. Keketso. Keleboa. Re leboa.